2020 hrilawknak ah Sagaing ramṭhen CAM Independent Candidate Salai Lal Than Cuang thusuhnak tawite ka run nei ding. Pu Cuang, hi vekin ka bawhnak caan ṭha in pek ruangah lungawi. Lungawi. Tuṭum rampi hrilawknak ah Sagaing ramṭhen CAM ah Independent in na candidate aw zik ah ziangmi ha na campaign au hla si ding? Campaign au hla ti kan rel ding si le cu Chin mipi hrang palai ṭha ti si ding. Cozah timi cu mipi riantu ding ih tuahmi organization pakhat a si ih, annih an hna cu mipi ziang an poimawh, ziang ha an hrangah tuah dingmi ti ngaihsaktu ding organization hi an si. Cule mipi khal in kan ṭul le kan tlasammi pawl kan duh tikah kan phurh thei dingmi organization hi a cozah hi an si. Amah lawngte cozah le mipi hi ṭong kan thiam lo ruangah maw, a duh le dan kan thiam lo ruangah maw, a dil awk dan kan thiam lo ruangah a cozah khal in mipi dinhmun kan thei thei lo ih, mipi khal in cozah hnenah ziang vek ah khui vek kan thei ding ti thei thei lo in, bawm aw thei cing ih bawm awk ngah lomi thil luanpang tampi kha um ṭheu ih, cumi ah tui Chin Affair Minister cun a hna ding bik cu Chin mipi aiawh in cozah dawrtu ding kha si. An lakah palai ṭuansak in Chin mipi pawl ih ṭulmi le mamawhmi pawl kha cozah hnen a thlen ding ih, cozah ih an bawm duhmi le an tuah tummi pawl kha mipi hnen thleng sal ding ih, an karlak ih ṭha zet ih palai ṭha si ding kha, cule a palai ṭha si dingmi kha, palai a ṭuansak dingmi kha cozah sawn si loin a Chin mipi sawn kha si. Curuangah Chin mipi hrang ih palai ṭha ti kha si. Palai ṭha kan ti tikah palai ṭha ih, palai ṭha cun a mipi pawl kha a phatsan dah lo ih, palai ṭuansakmi ih hamṭhatnak lawng kha a ngaihtuahsak ṭheu ih, curuangah palai kan ti khalah ṭha timi kan runternak si. Khat hnih thum ti tuah theimi cu a um lo ding nain a hmaisabik ih kan tuah dingmi cu data kan la ding. Tu ah kan rel ṭheu ih kan mino pawl hna kan nei lo, hna kan nei lo kan ti nain khuakhat ah hna nei lo paziat han um ih ziangvek hna ha an ṭuan thei, ziangvek sinak an kai thei timi kha kan thei lo tikah hmaisabik tuah dingmi cu data kan la ding ih research kan tuah ding ih himi khua ah hnaṭuan lo, hnaṭuan nei lo paziat an um timi kha kan ngaihtuah ding. Cule an minung lawng kha si loin himi in ziang thiamnak a nei, himi in ziang degree a nei, himi in ziang hna ṭuan thei ding ti vek te kha research kan ngah thei tikah a cozah hnen kha hna available um caan um ṭheu. Cumi hna available um caan ah hitawkah, hitawkah ziangah hna um ti kan si tikah kanmah hnenah minung sayin kha um cia ding cu a cang le cu kanmah Chinmi rori tla kha hnaṭuan pek in duh. Amah lawngte kanmah lam ihsin ready ciami rak um lo. Cutikah hitawk, hitawk, hitawk pawl ah hnaṭuan theitu kan um kan ti ding. Cule NGO pawl tla kha kan sawm ding ih, hinah NGO nan phuan duh si le kan mipi lak ihsin lo bawm theitu, hnaṭuan theitu, hizat, hizat minung um an si, tiin. Cule cumi ah company le NGO cu limited a si tikah bulpak hnaṭuannak lamah tla kha kan ngaihtuah ding. Upama awareness maw kan tuah ding, tindan vek tla kan tuah ding ih, company ih hna ngah lo, lo le NGO vek ih hna ngah lo le a cozah ih hna lut lo pawl hrangah mahte sipuai ih tuah thei dan ding, saihpui in maw lo le ziang vek in ha, zeikhaw thu pho thei dan ding, tindan a phunphun tla kan tuah ding ih, cutiin hna ṭuan duh ngaingai pawl hrangah cun hna um ding ko in tuahsak ding a si. Mah lawngte hnaṭuan duh ngaingai cu si a ṭul, a um men ih hnaṭuan lo ai hnaṭuan ding ti vek kha cu ngah lo ding. Aw, cule thudang na sim bet duhmi te um lai maw? Aw, si ngai. Tu hi independent candidate kan ti tikah party nei lo tikah hrekkhat ih ruah dan ah khan an mang a bang zet ih ziangtin ha thil a cang thei ding ti an ruat ṭheu. Party kan rak dinnak san hi, party pawl an dinnak san hi a suya phoih thei ding a si, cozah phoih thei ding a si. Cozah phoih thei ding ih pawimi bik cu Amyotha Hluttaw le Pyithu Hluttaw an palai hin tamara hril thei ding tling ko ih palai zat neih kha thupi party hrang a si. Cule hitawkah kannih cu Sagaing Daing Sura Daing Dita Ci Hluttaw ah palai an neih kha poimawh le a san cu Daing Dita Ci palai ih si lawngin Wunci Chok kha khan thei ih si ruangah Wunci Chok ṭuan dingah le hitawkah rampui ah ram cozah phoih thei dingah hin party kan ṭan ih a poimawh zet ih amah lawngte himi Chin Yi ah hrang ih hnaṭuantu ding cu cozah a tlin theinak ding le tlin thei lonak ding hrangah ṭangkainak khal a nei lo ih poinak khal a nei lo. Cutikah kan party kan ṭan khal si le kan party cozah a din theinak dingah kan duhduhmi, kan ṭanmi NLD si maw, CNLD si maw, a Cian Khan si maw, kanmah le kan duhmi kan vei zongah khan pet sehla kan party hrangah a palinak himi te cu Kawl pawl khal an vote lomi kanmah Chinmi hrang mitu ka ti vek palai hna ṭuansak theitu ding cu a ziang party an si khal le an si lo khal le kanmai hrangah hril sehla, party hrangah hrilsak nawn loin, party hrangah himi hmun thum ah pe in, a palinak cu kanmah Chin mipi hrangah hihi kan hrangah in ṭuansak thei ngaingai pei maw ti zoh in hril sehla ti kha ka forward duhmi a si. Cumi ah kei khal kha ka tling bik le ka ṭuan thei bik ka tinak ai a si lo. Amah lawngte ka thinlung ah Chin mipi hrang ṭuan duh ngaingai nak ka nei. Cumi cu zaangfah tein in ṭuanter siang a si le a rah cu kum 5 sungah kan hmu leh sal ding i, curuangah ziang kha lo le mitu vekin party a um si lo i, a cuvek ruangah ti kha thinlung ah ruat buai loin, kan Chin mipi hrangah tui term sung te hi cu in ṭuan siang dingin mipi hnenah ngennak ka run nei duh si, lungawi.